Pernah merasa ribet ambil beras? Coba dispenser ini, tinggal tekan langsung keluar. Dispenser beras ini, harga aslinya 250.000, tapi dia jual 30.000 besti. Gila ini seller. Cepat bisnis check out sekarang juga, sebelum harganya kembali normal ya. Dispenser beras ini, pasti berguna banget, biar beras tidak dimakan hewan dan ulat. Beras juga awet tidak mudah jamuran. Karena lembab, dapur juga rapi banget dan keren besti. Dispenser beras ini, bisa muat 10 kilo beras ya besti. Yuk yang mau produknya segera klik keranjang di kiri bawah, mumpung stoknya masih ada, bisa gratis ongkir, buruan karena produk ini rebutan sama emak-emak.